Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam was ja, Paweł Polok i witam was całko ekipa programu Szlagiery Iwice. Witamy was w pięknym dworku śląskim w Raciborzu, sam jest rychtyk fajnie, tuż sam nas goszczą. Będziemy się fajnie gościć, Ewa już nam coś waży, goście nasi się rychtują i puszczamy właśnie pieśniczka naszych gości na sam początek na powitanie. No tuż gromy. Zobaczysz, jak zieleni się świat. Budzisz się, wstać się chce. Widzisz, jak za oknem świt już wita na nowo cię. Popatrz, zaczyna się dobry dzień. Słońce do życia już budzi się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy za oknem znów deszcz, szare dni, gorzej ci. Czujesz, że humoru wciąż brak. Gdy ci źle, to pomyśl, że już przyjdzie czas, gdy w twoim sercu zagości maj. Wtedy to wszystko złe minie ci i znowu promienie słońca ogrzeją cię. Wreszcie zacznie się lepszy czas, gdy blaskiem słońca ucieszysz się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Tak to w życiu przecież bywa, że na przemian wiosna, zima, a do szczęścia ci potrzeba słonecznych, wspaniałych dni. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Jest już z nami Ewa z firmy Berger. I co skrejesz? Co dobrego? Kreja cebula. Cebula. Bo dzisiaj zrobię takie pulpeciki wieprzowe. Woda już wre, wiesz, muszę ci powiedzieć. Właśnie w zalewie octowej z papryką, z cebulą, z czosnkiem. Pychotka. Fajne, takie właśnie fajna przystawka na imprezy. Ci powiem, jak tak kto chce zabłysnąć, no bo wiesz, te grille, no to wiadomo, że tam na tym grillu z owdy coś fajnego musi być, to by też co fajnego takiego w tym stylu mógł zrobić. Coś to zrobiła z tym czosnkiem? A ścisła chcę go, wiesz?
Runie, czy ci by na dzień dobry godą, jak ty masz taką siłę. No, poza glutą, a tu często jak się są pokreje. Tak, tutaj mamy już woda przygotowana, litr wody. Ja? I do tej wody wrzucamy cebula z czosnkiem. Papryka 3 kolory. I to nam się będzie gotować, a w międzyczasie sobie zrobimy te pulpeciki. Dobra. Ty słuchaj, bo to się waży, a ty tam musisz jeszcze tego korzenia dać, nie? To jest ziele angielskie? Ziele czy... angielskie i Ja. liść laurowy, wiesz? Czyli nie korzeń, no ziele. Ja. Tak, 2 listeczki. Czekaj, ja ci to przykryję, co by to, wiesz, się wartko fajnie ważyło. Jeszcze nie, Paweł, bo jeszcze mam tutaj koncentrat. Aha, no toż dawaj ten koncentrat, ale ja ci to przykryję po tym, wiesz? Dobrze, dobrze. Żebyś się nie myślała, że ja sam nic nie 2 robię. łyżki koncentratu. Łyżka cukru. I sól. Potem sobie to skosztujemy, czy to mamy dobre, ewentualnie jeszcze doprawiemy, a Wiesz teraz co? się to musi ważyć. Wygląda fajnie, wonio fajnie, ja to przykrywam. I co, No i co, robimy pulpeciki. pani Ewo? I co? Proszę podać sól i pieprz. Czekaj, podawam korzenie i sól. I co? Przyprawiamy sobie mięso. Musi być fajne, pikantne. Teraz sól. Wymieszamy. Możesz mi załączyć piec. Damy sobie już Już. oliwa. Czekaj. Już ci to... Na jaką temperaturę chcesz to mieć nasztelowane? Na 120 stopni. No to prawie tak się to ustawiło. Oliwa się grzeje na tej patelni. Dobrze, a ja sobie da kulać. Ty się kulej. I do mąki. Aha. Bardzo dobrze. Jak ci powiem, no to idzie nawet, wiesz? No. Mięsko jest wieprzowe akurat, ale może być też wołowe czy drobiowe. Ja. W każdej postaci to jest dobre. Kulimy i potem w tej mące co? No to obtoczymy. Obtoczymy i na olej rozgrzany. Aha. Już mogę dać, bo widzę, że jest rozgrzany. Ja. Byście widzieli, jak to sam wunio, a skwierczy. Długo się to tak musi podpiekać? Druga strona musi być taka sama, fajnie przypieczone, wiesz? To jeszcze Ja 5 myślę, minut. że nasi widzowie słyszą, jak to skwierczy, jak sam huczą te palniki, no ale tak to jest przy ważeniu. W ciszy to się co inkszego robi. Ale to się fajnie zarumieniło, wiesz? I co te roski jemy? Pulpeciki gotowe do słoika. No właśnie, i to jest kluczowa sprawa, bo to jest taki dani, które w odróżnieniu od inkszych, co zaroski możemy jeść, najlepsze jest na drugi, albo i na trzeci, i na czwarty dzień. A jak ktoś by się uparł i to spasteryzował fajnie, to może to zjeść i za miesiąc. Będzie miał wtedy jak znot na lato. Bo te roski to wciepujemy do tej krauzy, zalejemy to, ja? Lejemy i no jeszcze do tej marynaty musimy dać ocet. Ja ci dam ten ocet, wiesz, żebyś się nie musiała tak naciągać. 3 łyżki octu pod koniec gotowania. Raz, 2 i 3. Wymieszamy Wymieszamy fajnie. i będziemy tą kielnią to zalewać. Te roski to zawoniało, wiesz, z tym octem. No, teraz właśnie jest taki fajny. I zalewamy jak najwięcej tych warzyw.
A ty mi to zakręcisz, bo się silny, hop. Wiesz co, jak to wystygnie, to tak chyci ten dekel, że to żaden nie musi aż tak fest dokręcać. Ale dej, co by się nie nazywało, wiesz, że nic nie robię, nie? Zakręcimy do zimnego. I kto wytrzymie, to do jutra. Kto wytrzymie to do jutra, my zaglądamy na teledysk i idziemy do naszych gości. Spojrzałem w twoje oczy, zatopiłem się. Twoje rzęsy rzuciły na mej twarzy cień. Nie wiedziałem jeszcze, domyślałem się. Przez tą krótką chwilę już na pewno wiem. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Tak zdarzyła się ta miłość nasza piękna dziś. Nie wierzyłem, jeszcze chciałem dalej solo iść. Zrozumiałem już, że nie wiem dokąd gdzie. I poczułem, że bez ciebie nie ma mnie. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To taka miłość, na którą czekasz całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Kto kieruje naszym losem w świecie tym? I od kogo są zależne nasze wszystkie dni? Ile trzeba tego szczęścia w życiu mieć, aby móc powiedzieć tylko taką rzecz? To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. To nasza miłość, na nią czekałem całe życie. To taka miłość dla wybrańców losu. Jak się odnaleźć na tej liście, tego odgadnąć nie sposób. Happy Folk, czyli nasi goście już są z nami. Muszę się was spytać, bo już my się nie widzieli 1,5 roku, a ostatnio, że się zapomniał spytać, skąd taka nazwa fajno? Czemu Happy Folk? Happy, bo
Bo szczęśliwi. Szczęśliwi, ale zwariowani też na dodatek. 5 takich szczęśliwych, zwariowanych ludzi tworzy ten skład tego zespołu i odtąd powstała nazwa, że Happy. No a folk, że my są na Śląsku. No, że folkowa muzyka gra. właśnie. Taki fajne, sympatyczne śląskie granie. I kiedy się te wasze granie zaczęło? Kiedy żeście pierwszy raz się spotkali i stwierdzili, że będziemy grać? 2010 rok na jesieni i wtedy też powstała pierwsza płyta, także to bardzo szybko poszło. Czyli będzie wnet 6 lat. 6 lat będzie w tym roku. Powstała pierwsza płyta, no i oczywiście powstała też pierwsza śpiewka. I muszę powiedzieć, że albo najsłynniejsza, albo jedna z najsłynniejszych, bo sztyjc ludzie onia proszą w naszej liście szlagierów po śląsku. Fest się podobło. Oczywiście godą o tym, co może być związane z tym dobrym wusztem od Bergera, kiedy sam mamy, a mianowicie o pieśniczce Gruby Antek. Tak, To jest taki Antek, co rychtyk wszystko zje. no, jakbyś go widział teraz, to jeszcze jest grubszy. Jeszcze jest Jeszcze grubszy. Ale to wyście pierwsze wymyślili pieśniczkę o grubym Antku, a potem szukali bohatera do teledysku, czy odwrotnie? Czy pierwsze żeście widzieli bohatera i żeście powiedzieli... Nie, to pierwsza była piosenka, a potem jak Aktor się sam znalazł. No właśnie, nawinął się potem. Nawinął się aktor, a kto te słowa ułożył? Edek Sikora. Edek Sikora o grubym Antku, no to rychtyk, muszę powiedzieć, wyszedł mu przebój. No mi się też tak wydaje. No to obejrzymy się teroski przebój o grubym Antku. Antek to je fajny synek. Antek to je fajny chłop. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Nie i pije staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nigdy co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Nie i pije staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nigdy co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Pochował żony dwie, bo im nie do w nocy spać. A teraz martwi się, kto mu będzie gacie brać. Z żalu flaszeczki 3 wypił i pod stołem spał. Wynieśli go za drzwi, 3 dni kaca miał. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Nie i pije staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nigdy co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Nie i pije staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nigdy co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Cztery życzenia, mo chce się wyspać, napić, zjeść. A czwarty mierzech ją po pierzynach chce mi wleść. Fanzoli misek 5 wrogie, kiedy obiad mo. Na więcej miowy chęć o brzuch Antek dbał. Antek to je fajny synek. Antek to je fajny chłop. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Nie i pije staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nigdy co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce,
jest mało, nie i pije starość się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek, no grubych Antków to na Śląsku trochę jest. A jak jedziecie kiedyś grać dalej do Polski, poza Śląsk, to też śpiewacie o grubym Antku? Też śpiewamy, bo ludzie lubią słuchać naszej gwary. Lubią jak my tam śpiewamy po śląsku. Bo wykonawców, co śpiewamy po polsku, jest w Polsce mnóstwo. Natomiast jak jadymy jak na przykład Wielkopolska czy jakieś inne regiony, to nie łakną tego naszego języka, naszej gwary. Także Podoba mi się to fest. bardzo się to podoba. I gruby Antek też się No im zawsze. podoba. Ale w troszkę inkszym stylu jest pieśniczka Moja miłość. To ty. Nie to ty. Dziękuję. Tak wyszło dzisiaj. Wiesz, to może przerwiemy nasz program na razie. To oczywiście są taki wice, Moja miłość to ty. Tak jest tytuł. Vice versa. Taki jest tytuł tej pieśniczki, jakby się ktoś zastanawiał. A kto tam słowa napisał? Też napisał Edek Sikora, bo na całą pierwszą płytę nam pisał słowa Edek Sikora, muzyka nam robił Andrzej Skaźnik. To są wszystko pieśniczki z waszej pierwszej płyty. O następnej się zaroski pogodomy. Obejrzymy się ta pieśniczka Moja miłość to ty. No też zaglądamy. Moja miłość to ty. Tak spełniają się sny. Nie pytaj mnie, czy cię kocham, nam nie potrzeba słów. Tylko przytul się, zapomnijmy się znów. Chwilki dwie, tylko dla nas pod koniec dnia. Nic nie liczy się, tylko my, ty i ja. Tak cieszę się, nie każdy przecież tyle szczęścia ma. Dopóki kochasz mnie, dobre dni los nam da. Moja miłość to ty, tak spełniają się sny. Dobrze ciebie znam i wiem, jakie skarby w domu mam. Moja miłość to ty, już do końca mych dni. Z tobą zostać chcę, na dobre i złe. Zatrzymaj czas, bądźmy blisko tak jak się tylko da. Miłość żyje w nas, razem z nią serca dwa. Wszystko wziąć, wszystko oddać, jest pięknie tak.
Zawsze przy mnie bądź, ciągle mi Ciebie brak. Chcę z Tobą być, podzielić wszystkim, co fortuna da. Z jednego źródła pić, aż do końca, do dna. Moja miłość to Ty, tak spełniają się sny. Dobrze Ciebie znam i wiem, jakie skarby w domu mam. Moja miłość to Ty, już do końca mych dni. Z Tobą zostać chcę, na dobre i złe. Moja miłość to Ty. Ja słyszał, że ten teledysk żeście nagrywali w różnych miejscach i to wcale nie było łatwe. No to rostół, to był kaj w Ten Rybniku. teledysk nam zajął parę dni, także tam musieliśmy trochę pojeździć i to zdrowo, nie? Bo to zdrowo, bo to było i Wojkowice, czyli I tam Rybnik. I Rybnik, i Wilchwy, tutaj Wodzisław, także było sporo miejsc. Czyli żeście objechali, idzie powiedzieć, cały świata. region. Żeby nagrać jeden teledysk. No. Ale bardzo fajnie wyszedł ten teledysk. Teledysk z waszej pierwszej płyty. No i teraz płynnie muszę przejść do następnej pieśniczki, która cieszy się taką samą, a może i większą popularnością jak Gruby Antek, bo to jest pieśniczka, no idzie powiedzieć tako dyskotekowo, Paparango. Co to jest te Paparango? Oj, to jest wymyślona nazwa tańca. Takiego tańca, co my wymyślili do tej piosenki, do Paparango Dance. To jest utwór z drugiej płyty, zatytułowany właśnie Paparango. Paparango. A to nie oznacza, słowo nie oznacza nic, tylko nazwa tańca. Tak my wymyślili, Komu jak że tak, pasuje sobie, to tam może wymyślić. tak jak była Makarena, tak my wymyślili Paparango. No to zaglądamy Coś takiego. na wymyślony taniec. Paparango tańcz, paparango dance, paparango skacz, paparango dance.
mam w ręku wasza płyta, to już jest 4. płyta? Najnowsza. Najnowsza. To muszę powiedzieć, że macie takie dość fajne tempo. No, jakby to podliczyć tak średnio co 1,5 roku, nie? Co 1,5 roku jedna płyta i z tej płyty już też 2 pieśniczki stały się teledyskami. Tak. Dokładnie. 3 kamratów i Ty i ja pośród gwiazd. Pośród gwiazd. obejrzymy się pieśniczka 3 kamratów i zaroski oni coś więcej pogodomy. Okej. Okej. No to zaglądamy. Kamratów było 3, w każdym inno krew, a znali się też nie od dziś. Przy piwie i golące się spotkali, o wycieczce gadali. Niedługo do Paryża jadymy, pozmieniać swe imiona muszymy, bo we Francji w wielkim świecie będziesz pas, jak za Francuzów wezmą nas. Jo jest Gustaw, wydaguj. Heja, ho. Tyś jest Ludwik, będziesz luj. Heja, ho. A ty Hubert, będziesz. I już wszystko gro. Na to Hubert ryknął. Hola! Jo nie jada, jo to smola. I problem zrobił się, Hubert go do nie. We dwóch przegodać mu to chcieli. Pojedziesz z nami świat, fajnie będzie num. Co tu będziesz robił sum? Pomału już się im przekonać do. Walizka spakowano już prawie miał. I wszystkie te problemy miał już Kaś. Ale Gustaw zaczął śpiewka zaś. Jo jest Gustaw, wydaguj. Heja, ho. Tyś jest Ludwik, będziesz luj. Heja, ho. A ty Hubert, będziesz. I już wszystko gro. Na to Hubert ryknął. Hola! Jo nie jada, jo to smola. Jo jest Gustaw, wydaguj. Heja, ho. Tyś jest Ludwik, będziesz luj. Heja, ho. A ty Hubert, będziesz. I już wszystko gro. Na to Hubert ryknął. Hola! Jo nie jada, jo to smola. Na to Hubert ryknął. Hola! Jo nie jada, Jo to smola. 3 kamratów to te kamraty skąd są? Wiesz co, tutaj do tej piosenki to za tekst posłuży nam widz stary jak świat. O 3 kumplach. O 3 kamratach właśnie, o Gustawie, Ludwiku i Hubercie, taką starą opowiastkę, jak to mieli pojechać do Paryża. Wiem. No i to jest właśnie kanwa tego tekstu do tej piosenki. To ja ci powiem, przypomnę i wszystkim naszym widzom, że tych 3 kamratów się zastanawiało, jak też będą do siebie się zwracać w tym Paryżu. właśnie. No bo gadają Gustaw, nie, Ludwik, to tak to nie będą rozumieć. No toż to Gustaw padł, to ja da Gui. Ten Ludwik padł, no to ja da tak po Louis. francusku Louis. A Hubert padł, to ja nie jada. Tak, dokładnie. I takie są słowa refrenu tej piosenki. To mnie się wspomniał jeszcze jeden widz, wiesz, jak Rychtyk, taki jeden chłop się wybrał do Francji i go tam się jakoś dogodą po francusku. Nie słowa nie umiał, ale padał, coś tam wymyśla. No i zaszedł do restauracji, no i wołał la kelner, la zupa, nie? I mu tam przyniósł zupa, nie? Zaś go wołał la kelner, la zimioki, la kotlet, la sos i la kapusta. Kelner mu to przyniósł, fajnie postawił, zjadł, wołał la kelner, la płacić.
I se myśli, jak jo się fajnie dogodą, nie? A kelner godo, ty byś się pierunie dogodą, jakby jo nie był zbyt umio. Taki to są wice i na podstawie wica o 3 kamratach nakręciliście ta pieśniczka. Dokładnie. Tak jest. Fajno pieśniczka z waszej najnowszej płyty. I o wszystkim przypominam, że ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku, bo w każdą sobota w podsumowaniu tygodniowym naszej listy mamy konkurs, to jest nagroda, a komu by się nie udało wygrać, ten może oczywiście do nas zadzwonić i ta płyta się zamówić, a jakby kto chciał przyjechać do sklepu normalnego i kupić, to też może przyjechać do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Zapraszamy fest pięknie i od razu puszczamy następną pieśniczka z tej waszej najnowszej płyty. Co zrobić, by zawsze we dwoje razem być? Jak mamy ze sobą nauczyć się tu żyć? Zbyt wiele pytań, za dużo myśli. Gdy pragniesz mnie ty, spełnią się sny. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Jak przeżyć te chwile szczęśliwe, kto to wie? Czy trzeba do nieba o pomoc zwrócić się? Tak mało wiemy, razem być chcemy. Gdy ty kochasz mnie, żyć mi się chce. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Bo tylko wiem, że liczy się uczucie, które w nas wypełnia serca i będzie trwać cały czas. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Tyś napisała tekst do tego, ja? No, moja taka skromna osoba. Ale tekst bardzo fajny.
Podoba się, nie? Ja. Ale Krzysiek ci nic nie pomogą ani trochę? Troszeczkę. On jest moją inspiracją. No właśnie, i to tak, żeście są rychtyk pośród gwiazd, czy nie? No czasami tak się Czasami, no. furgomy. Furgocie pośród gwiazd. A propos furganio, kaj będziecie furgać w najbliższym czasie z koncertami? Jedziecie kajś daleko, czy nie? Z koncertami w najbliższym czasie to tutaj województwo nasze, jednak śląski. Czyli w okolicy. Nie, w okolicach. To ja mam nadzieję, że znajdziecie jeszcze trochę czasu i do nas przyjedziecie. Jak znajdziemy czas i zaprosisz nas, to Zawsze. wpadamy zawsze. Zawsze. Nasz dzisiejszy program pomału dobiega końca, ale widzicie, że zespół Happy Folk zaś do nas przyjedzie i na pewno nam będzie fajnie grał. Obiecujecie? Obiecujemy. No to trzymiemy za słowo. My widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a za tydzień w niedziela o tradycyjnej porze o 18:00, o 6:00 na wieczór zaś szlagiery Iwice. Byćcie z nami i pamiętajcie o naszych szlagierach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.